Hello everyone. Aji yate sister moi jun bohi kena ase aro ami khan aji bi gana ekta Jisu Krista muri kena jinda hoa laga etu Passion Week laga time te gana ekta pothai dibo Good Friday naam te koi kena gana ekta kuri kena ase. Etu gana through pra ami khan sob ashirbad pabo aro etu gana through pra Jisu tu ami khan karne muri kena jinda hoa Isor ase koi kena ami khan laga mon te ekta feel kuribo aro ami khan sob Jisu Krista muri kena jinda hoa karne etia ami khan sob jinda te, etia ami khan sob khushi pra eneka thaka, ujala te thaka tu Jisu Krista muri kena jinda hoa karne ase. Etu laga time ami khan yaad kuri kena Isu ke thanks dia laga din enekai kobo Good Friday tu. Etu karne moi jun bi etu gana kuri dibo de koi kena etu janai di ase. Aro apni bi no eni kotha kobole thakile ekbar kobi. Hello, viewers khan ke ekta kotha janai dise. Aji yate brother ekta pra hodai din tai preaching bi kuri ani aro gana bi hodai din ani aro time time te ami bi tai ke time time te support kuri etu sob manu tai la viewers khan tai ke kiman jun sai kena ase apni khan ke sob ke thanks dise aro bi narukhi kena tai laga channel te apni khan sob pra support kuribi aro gana bi bhal pra kuri dibo aro etu ke apni khan sob sabi aro aji laga specially Jisu Krista cross te apni laga pap aro ami la pap sob loi jai kena tai cross ke uthi kena tai bishi tension thaka laga time laga gana ekta brother moi jun ena anise. Brother laga channel te apni khan kiman jun sai kena ase khushi paise aro repeat narukhi kena sob manu support kuribi de koina ami la side bi tai laga channel ke support kura kotha viewers khan te etu janai di ase. Thank you. Oh, thank you. Etia ami khan gana huni jabo de, enjoy kuribo. Etu gana through pra sob manu ashirbad pabo koi kena ami biswas ase. sab sab.